Mai le Faamasinoga i Mulinuu nei, ia o lea ua maea mai le lea foi vaega po o lenei foi aso Faraile o le mataupu lava lenei o lo o molia ai le Afioga i le Palemia ma nisi foi o lo tatou atunuu. Ia, o le faaiuga lea ua i ai i le taimi lenei, toe omai onosai mai i le aso Faraile o le vaiaso fou, o lea o le a toe, e le toe toloina, ma e le toe toloina. O le tologa mulimuli lea ua faia nei o le aso Faraile o le vaiaso fou o le a faapea ona Pe afai o lena faatoa e maua mai le tatou faasalalauga tuusao, ia o le tulaga lea ua i ai nei ua toe tolo foi. Faamalulu mai le Afioga i le Faamasino ona e i ai lava, e le faigofie le faiga o lana faaiuga, ma o le taimi mulimuli lenei lea ua toe tolo ai. Ioe, e ui ina malaga mamao mai nisi mo le taimi lenei faapea o le taimi tonu lenei, ia ae leai. O la e faamalulu mai i aiga, o uo, ia ae o le mamalu o le aofia na i ai i totonu i lenei aoauli, ona e i ai lava vaega e ao ona faaatoatoa lelei, e le aoga foi ona aumai se faaiuga ae le i atoatoa. Ia o lea na ia toe tatalo mai ai e finagalo malilie. Ia na fesiligia foi lava tamaitai loia. Na fesiligia lava tamaitai loia pe mata e avanoa le taimi lea mo latou. Ia, ae o le tali, ioe e avanoa. So lako ai uka i o faamolemole. Faafetai. Amen. E leai se mea ou te mativa ai, na te ave au le mea o i ai le vaomua, ou te taoto ai. Na te taitai ia te au i tafatafa o vaitafe lemu, na te faafoisia mai lou agaga. Na te taitai ia te au i le ala e amiotonu, ona o lona suafa. E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe lava i se mea leaga. Aua o oe ta te faatasi ma au. O lau laau ma lou tootoo e faamafanafanaina ai au. E te lauga mai mea e laai ma au i luma o e ita mai ia te au. Ua e faauluina lou ulu suauu, ua tamusuasua lau ipu. E moni, e mulimuli mai ia te au le agalelei ma le alofa i aso uma o lou ola. Ou te nofo foi i fale o Ieova i aso e tele lava. O matou Tama e o le lagi, o le Atua o tagata uma lava, o le Atua o le foafoaga lava oe, Ieova e. Le amataga e oo mai i le aso lenei, ua matou pepese ma alalaga, ua matou faaleoina le viiga ia te oe, aua e matou te taumateina mea uma, a o le soifua ma le ola o ou tagata o lo o i ou aao lea. Faafetai i lo matou Atua i lou agalelei, ua toe poto si o matou atunuu. O auauna na e totofi e taitaia lenei Malo. Le Alii e, e ui lava ina matou taulotoina le Salamo matou te savavali i le vanu o le ata o le oti, a o lo o soifua oe Ieova ia i matou. E te taitaitama i le soifua ma le ola o auauna ma i matou. E te taitaiina le soifua o Samoa aemaise le lalolagi atoa. Faafetai i lou agalelei faasoa mo i matou i lenei taeao. Sa matou agai mai mo faamoemoe, ae faafetai tele le Alii o lo o e taofi mauina le soifua ma le ola. E le gata o i matou, a o le pulega a le Faamasinoga. Faafetai le filemu i lenei aso. Sa taumate le ete, o le a se faamoemoe, a o lou lava finagalo, matou te le fesiligia lau amiotonu lo matou. Faamagalo i matou, faamagalo Samoa ma ona tagata, faamagalo le faigamalo, faamagalo ou taitai, faamagalo le taitaiga le Alii e, i o matou aleu ma le faaletonu. E leai lava se isi o i matou e tonu ma sao lana savali, na o oe lava e toatasi matou te faamoemoe i ai. Alofa mai e le tapuaiga a lou atunuu. Alofa mai e le taitaiga a lou atunuu. Ia taitai faatasi ma lou lava Agaga Paia. E ai au faamanuiaga i totonu o lenei atunuu o Samoa, mai le Ao o le Malo, mai le Palemia ma le Kapeneta, le Fofoga Fetalai ma le Faigamalo, ma le Palemene. Taitai faatasi i matou i ou aao. Samoa atoa, o au aufaigaluega totofi o lo o tala faautu i so o se afioaga, ia i ai le mana fetalai o lou agaga ia i latou. Tapuaiga nai o matou aiga, nuu ma alaalafaga ma itumalo, fusia i matou le alofa ma le loto ma le gatasitasi ia te. Fusia i matou le fealofani ma le galulue faatasi. A o le alofa o lau afio ia taitaiina ai i matou. A matou taape lenei ituaso, tuliloaina i matou e lou agalelei. Sausauina i matou ma matou taavale ma nofoaga uma i le mana o lou toto. Ia maualuga ai lou viiga e faavavau. Keriso ua matou valaau ia te oe. Amene. Iesu e na oe o lo matou faamoemoe, le faaola o le lalolagi nei. Ia pule pea mai seia so atunuu e olioli tele ai matou. Ia, e manatu e i faatapu paia sausaugata o le tatou taeao ma le aso. O le a fata ia i mauga o ao paia o le Atua. Paia lava e tumau e leai se isi na te toe autalaina. O le Atua soifua e ou lona mana ma lona malosi uma lava, o lea sa tatou faanonoi nei i ai aua le tatou taulaga o lenei aso. Ia, tatou ave lea i uta, aua o ia lava o le tatou sulufaiga, o ia foi o le ala, upu moni ma le ola i taimi ma taeao ma aso faapenei. Ae le avea ia lou leo e faapai atu le agaga faaaloalo i le paia o si o tatou atunuu, aemaise aiga Paolo Magafa. Ia, paia lava lea aua aiga ma latou tama, tama ma o latou aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, paia o aiga e fia o le atunuu, aiga o Tupu, aiga o Nofo, aiga o Papa, ia, ma aiga na Tafaifa. Samoa potopoto lava lea o Paolo Magafa, ia, aua le aso ma le tatou feiloaiga i le Maota nei o sulufaiga a si o tatou atunuu. Faapai atu foi i le ituvai o le Malo i lau Afioga i le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago ma sui usufono mamalu uma. Ia, vaeane le Maota o le Faamasino o le tasi o poututoa faatauagai o le tatou atunuu. Ia, o lea ua tatou toe mafuta faatasi foi i lenei aso. E momoli atu ai le agaga faafetai tele, ia, ona o lo outou afifio mai, tala mai aao, ia, ma outou naunau mai pea tatou te militino i lenei aso, ona o le faamoemoe, ia, o le aso e tatau ai ona maua se iuga o lenei mataupu. Sa tatou taumavae foi i le la vaiaso, ia, ma le talitonuga, o le faamoemoe, ia tatou tulivae pea i le Atua e fesoasoani i le Afioga i le Tamaitai Faamasino i ona faiva aemaise lana galuega e le o faigofie i le matau atu pe a tatou tilotilo i le tulaga o le faafoefoeina o lona valaauina, ia, aua le sailiga o le amiotonu. O le mea sili ma le taua, ia, o lo o taoto i saunoaga ma mea uma na saunoa mai ai, o le Atua o le Atua fai mea tonu. Ma e leai se isi mea i luma atu o lena. O le ala lea ua ou faailoa aloaia atu ai le tatou aiga atoa, tatalo mai le Afioga i le Tamaitai Faamasino, e tuu atu tasi lava le vaiaso lenei, se i faamaea uma ai lana taumafaiga, ia ona tatou toe feiloai foi laia i le Aso Faraile a sau nei. Lau lava tatalo, matou uma o lo o aafia i lenei mataupu, fetalaiga ia Lavea ma Fepuleai, aemaise foi Liui ma Samuelu ma Sivai, o tatou aiga e, ia toa pea le tai. O le tatalo, ia outou alofagia. Taimi lenei, o le taimi o le tatou o i luma o le Atua. Mai lenei vaiaso tatou te tulivae i le Atua, o tatou manatunatu pea i le Atua aua lenei faamoemoe. E le mama, e le mama foi ia matou o aafia. Aisea, Samoa le tapuai, aemaise aiga Paolo Magafa, ia aua lenei faamoemoe. Ae pei ona fai atu i le amataga, o le faamasinoga lenei, o le faamasinoga o le sailiga o le amiotonu. Ia, e le vaivai foi le loto. E i ai lava le tulaga o le mea moni o le mea moni, ma e le mafai e se isi ona suia. Na o le Atua e i ai lona malosiaga atoa na te faatulaga ai ni tatou faaiuga faaletagata tatou te oo i ai. Ae ou te tatalo atu ma lou agaga maualalo, ia ma le mamalu o lenei aso, faafetai tele lo outou afifio mai ma tala mai aao. Tatou o ia i uta e ave le fatafaitaulaga i luma, tatou talosia le tamaitai faamasino. O lau lea tatalo, alofa mai le tatou aiga, tatou tulivae i le Atua e fesoasoani mai i le galuega a le faamasinoga, ina ia taulu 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 lenei faamoemoe, taoto i ataata o tauleleia o lea tatou te talitonu i ai, o le amiotonu lena na tatou o e saili. Ia, faatai lea ma se leo, paia o si o tatou atunuu ma aiga ua faatasi mai i lenei aso. Ia, le usoga ia Pule, tainane foi le falefa o Tumua, ia, le paia i Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, faafetai o lea e matau atu o lea e atoausu paia o tootoouli aemaise le paia o aiga. Ia, ofo alofa atu foi ma avatu moomooga alofa le maimoa mai a Samoa i luga o upega tafailagi. Ia, faafetai lo outou tatalo ma le tapuai mai. Aua tou te atugalu, aua tou te popole. O lo o soifua le Atua i mea uma o le tatou savaliga. Ma e leai se masalosalo e tasi. Taimi lenei o le taimi o le Atua aua le atunuu. Faatoa foi mai nei le tatalaga o le anapogi a le Ekalesia Aso Fitu Misiona, 150 aso e amata atu i le aso. E le o mapu foi le Ekalesia ma le latou galuega, o le tatalo, ma le anapogi ina ia manuia Samoa. Se matou foi lea tuualalo i tatou aiga, au pea le toovae, ia ma ia outou alofagia ia tatou o pea tatou faaoloolomaau, tausi le filemu i luga o upega tafailagi. Tatou alolofa mai e fai e outou ae pakapū foi ia te au i le tele o taimi. Ia o si au tatalo lea ma le faamoemoe, tatou talosia i le Atua, tatou aulia ma le manuia o le Aso Faraile a sau nei, ia ona tatou toe feiloai ai lea. Manuia le toe taape atu, paia ma le mamalu, faleupolu o tofiga, tainane aiga ma tapaau, ia aemaise le loaloa i faafeagaiga taulagi ua tatou mafuta i lenei aso. Ia faasoifua ia ma ia manuia. Ua faamalo malele lau Afioga i le Taitai o le tatou Malo. Saunoaga matagofie le lauli a le Malietoa. Manatu ua fanaia atulagi o le kelope lenei mataupu. Leai lava se Samoa e le gata o Samoa nei a o atunuu mamao e le o tatalo. Aisea? Leai e le o se Vaega Faaupufai o le Taitai o le tatou Malo. Paia o lo outou auvaa, le ala lea e manatu le usoga ia Pule, afai o le mafatia Salafai, tulai ki Pumua e puipui aua lenei aso ma lo tatou faamoemoe. E le toe faasilia se matou faamatalaga le lauli a le Malietoa. O lea ua faafofoga Samoa i le tapuaiga e pei ona taifai o fanua paia o aiga, aiga e tausi e Samoa, ua nonofo ai o le usoga a Tumua Pule. Ae a Samoa i atunuu mamao, la e faatalitali po o le a se tala i le aso. O lau saunoaga, to'a a le tai Samoa i le tapuaiga. O so matou lagona foi lena, pau le mea i lenei aso, tumau lo outou loto tetele. Le gata i lau Afioga i le Taitai o le Malo, ae faapea foi i le paia o lea e aafia i lenei mataupu. O lea e tatalo i le ao ma le po, faitau masina, faitau vaiaso, talofa, matou te momoe ma matou malolo, ae le o mapu le mafatiaga o lo o feagai ma outou. O le tatalo i lenei aso, ia alofa le Atua maua lo outou malosi aua le vaiaso. Tatou te tatalo foi i tiute ma faiva o le Faamasinoga, ia e sulufai Samoa aua le amiotonu. Paia o lo tatou atunuu, tatou te feiloai pea, tatou te tatalo i le Atua. O lea ua tu le Malo, ua tulai ona taitai ae paga lea, o lea lava o lo o tulai mai nisi o faaletonu. O le matou tala lea i lenei taimi. Manuia le Malo i le susu atu o Afioga a Minisita, manuia le mamalu o le Palemene, manuia Samoa ua motumotu, manuia le tatou aso. Soifua. Ia la tatou ia faapea, leaga e tele se tatou finau. Ia o lea e susu Tuisamau lea, alaalatai Leulumoega ma Alofi. Ia lea, ia ui lava ua ala o mea. Ia faamanuia lau Afioga i le Tama o le Malo, Afioga i le Palemia, ia faapea foi Afioga i Minisita, faamanuia tele Tupea, lau Afioga i le Faletua, o lo o e amoina tiga o Samoa. Ia, tatalo i le Atua o lea lava e tatou te tatalo ma anapogi. Ia, ae ia manuia le folau atu i le ala. O le taunuuga lena lea ua i ai i le taimi nei, toe tolo i le aso Aso Faraile o le vaiaso o i luma. E le toe toloina, o le tulaga lava lena. Ia, ae tatou te le fia faalogo i le finauga a le vaega lea le fai mai. E le o se finauga moi, ae la ua uma. Ia onosai ia, koe onosai lava ia. Yeah.